Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura planeia ona atu harii estádiu munisipál ho estandarte FIFA ne'ebé bele akumula adeptus hamutuk 14.320. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, ba jornalista sira iha Hotel Ramelau, segunda-feira, iha loron 26 fulan Maiu tinan 2025. Ministru Nélio dehan, iha ona konkordánsia husi FIFA, no sira sei kontribui orsamentu uitoan kona-ba planu atu halo estádiu munisipál ne'e, no kona-ba ninia montante labele fó sai lai ba iha públiku, tanba daudaun ne'e sei iha hela faze de preparasaun. Oke. Iha diskusaun téknika, ita la'o hela ona ita-nia ministérius, i kondisoens balu mós ita prepara, kondisoens balu ita prepara, katak oinsá ita atu aserta orsamentus ne'e iha fundus de infraestrutura, hodi nune'e ita bele hetan orsamentu sufisiente atu reabilita estádiu munisipál. La'ós reabilita lae, halo fali foun estádiu munisipál. Ita iha inísiu iha konkordánsia husi mós FIFA, FIFA mós hakarak kontribui uitoan orsamentus hodi halo estádiu munisipál. Neste momentu, seidauk hatene loloos katak kustu loloos ba hadi'a kampu ne'e totál hira. Seidauk hatene, tanba iha hela prosesu be analiza, estudus, no mós ba kustus ninian. Maibé ita hanesan ohin ha'u hatete katak iha FIFA mós hakarak interese atu tau osan. Ne'e atu dehan saida, atu dehan katak se estádiu ne'e realiza ona, ita hatene ona kustus, entaun ninia fundus orsamentus ne'e mai husi parte rua, mai husi FIFA, liuhusi através de Federasaun Futeból, no mós husi governu rasik. Maibé neste momentu seidauk hetan komunikasaun ka informasaun di'ak husi FIFA. Entaun prontu, em termos de governu, ita haluha tiha FIFA. Agora, oinsá mak ita koko, ita la'ós koko lae, ita planu para husi totál orsamentu, orsida dezeñu ne'e mai ita hatene katak totál orsamentu ne'e governu atu finansia totál. Ha'u seidauk bele hatete ba ita-boot sira dehan kustu hira ba estádiu munisipál ne'e. Maibé ita hakarak halo estádiu munisípiu, estádiu futeból munisipál. Ou estádiu futeból ho standar FIFA. Ne'e katak estádiu ne'e orsida ita sei halo reabilitasaun, ita halo mudansa ne'e para ba de'it futeból, la'ós ba atlétiku. Atlétiku depois ita haree fali kampu sira ne'ebé ita atu halo. Ne'e khusus ba futeból. Agora daudaun ita ho sei ita uza nafatin standar agora, por ezemplu, kampu ita halo reabilitasaun ne'e, ne'e mais ou menus ita tampu de'it 3.000 sampai 5, 4.000 penonton de'it, la liu. Maibé ho ida ne'ebé agora ita dezeñu hela ne'e, ita tampu sekitar 4.250 espetadores. Inklui mós ba ho sira defisiénsia. Fatin ba sira defisiénsia, fatin ba imi jornalista sira, ne'e iha fatin hotu ne'e. Inklui 14.320 penonton. Ne'e ita planu hela ba. Agora ita mós hanoin. Será que hela ba ne'e? Oinsá ita hanoin kona-ba parkir, bee, du'ut perawatan hanusá, ema atu joga loroloron ka lae, lae. Estádiu munisipál só joga de'it ba eventu sira internasionál, eventu sira ne'ebé nasionais, ne'ebé la'ós loroloron atu uza. Tantu iha, tanba ne'e ita komesa halo detalle be ne'e, komesa husi kedas, du'ut ne'e atu hanusá, du'ut ne'e atu hanusá, parkir atu hanusá, bee nian atu hanusá, lampu nian atu hanusá, ita estuda hotu ona, konseitu design ita iha hotu ona. Agora iha elaborasaun, ba ita bele hatene katak kustus másimu ou mínimu kustus ne'ebé ita presiza atu dezenvolve estádiu munisipál iha hira. Ne'e de'it. Ne'e mak agora ita la'o hela, i ha'u seidauk bele adianta ba ita-boot sira sobre preparasaun ne'ebé ita halo. Kuandu to'o finál ona, ha'u sei anunsiu ba ita, fó hatete ba ita-boot sira. Oke? No estádiu munisipál estandarte FIFA ne'e sei kompleta ho fasilidade sira hanesan fatin parajen ba kareta, motór, no seluk tan, tanba dezeñu ba estádiu refere konklui ona, agora hein elaborasaun para bele hatene kustu ne'ebé presiza ho montante hira. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.